Dolai hangkorni Longtraibili bwkhasteni Longtraibili Government Degree College ni Assistant Professor Olok Das ni samung tangma chayani daratwi amjokmungo khorok chinwi rwngsrwngnairok amjokmungo ma achukya hinwi Longtraibili Government Degree College ni rwngsrwngnairok pha salo khadumung phunugwi Professor Olok Das no rwngnok kotor bisingono tala riwi chobwi tonilaikha. Tamo saka khnawi naidi rwngsrwngnairokni khuktwino dadak sidak choyawi nai tongdi Nokbar News ni mangpili o. Chwng tini oro phaima khe Olok Das sao chwngno form fill up chini NEP do, NEP system chini BA ni, hinkhe form fill up norok offline no ridi, hinkhe offline no rikhe no norok admit card mainai, hinkhe norok exam ma rinai hinwi sao. Hinkhe obo rimani hinkhe March ni 4 tarikh o rio. Hinkhe March ni 4 tarikh rimani, aboni pore Olok sir no call khaikha, Olok sir sao chwngno. Hinkhe sir chini admit card manai de hinwi bono call khai swngma se Olok sir sao, exam ni adha ghonta swkang phaidi norokni admit card manai hinwi sao. Hinkhe exam ni adha ghonta swkang phaikha, aphuru khe Olok sir sao, norokni otwi otwi problem ni bagwi norokni NEP system kwrwi offline no norok wngkha exam form fill up rinani, norok tabuk exam riwi mana hinwi sao. Hinkhe ek bosor pore chwng exam ma rinai hinwi sao chwngno. Hinkhe obo chwngno ek bosor to chwng magna khui maya, chini kunu kibo student life kunu thong tongma de, chini life ni daityo sabo nanai. Obo chini kok. Ihi ek bosor je hinmani, bo to norok to offline no jodi oko khai khe porikha se ri mani hinkhe tamni ek bosor hinwi bo saka ba? Siya bo chwngno sao ek bosor ni pore, obo khe principal ni kok se. Principal sir sao ek bosor ni pore bo norokno exam kaham khe ri rinai, norokni tabuk list narwk nai khe chini ek bosor magna khibinai de chwng, aswk ek bosor aswk chwng bosor kosto khai pore pharna khe chini daityo khe sabo Olok Das khe nongni college ni tom kwlai? Obo assistant professor, bo exam ni matter twi samung. Nongni professor khe sabo? Professor. Professor ni bumung tamo? Olok sir. Olok sir, Olok Das. Olok Das no professor? Hingke vice yo khai in charge khai? In charge, principal in charge. Doctor Priyadarshi Bahinipati. Oisine?